viene nuevo. Entonces venimos y lo sacamos aquí, que viene conectado desde, miren, nítido. Entonces lo primero que vamos a hacer es, ok, no vamos a revolver esto, va peligroso. Entonces estas son las partes nuevas, este es derecha, izquierda. Lo primero que vamos a hacer es meter este es el que acabamos de sacar, es la misma pieza. Como les decía, solo se mete con con el dedo. Ahí está, ya está adentro. Y me duele tía mi dedo. Ok, ya está adentro. Y ahora pues vamos a poner esto. Ok, esto es, así como se dieron cuenta, es fácil de sacarlos, es fácil también de ponerlos. Ahí está. Estaría y de esta manera vamos a poner el otro aquí. Ahí estamos. Y listo. Ya estarían los dos. Tenemos listo y ahorita falta el otro, que también hay que sacarlo. Ok, bueno, aquí nos hace falta algo, el que va aquí adentro, ese lo tenemos aquí. Ok, ya pues, ya me comenzó la bulla, ya me comenzó la bulla por ahí. Espérense, ahí está. ¿Listo?